Kedamtang 1967 aningkan pen Rongmarjong arong mahang pathek ponsi, kedamtang Arkoi niphai 13, 2022 aningkan anke ningkan 35 nangplengsi rong isi chingrumpet pen Rongmarjong arong amahang kethek arani mesen pen katalon pon. Bangso amei along RDC ameiphu Longkamar Killing pen mei chepahemphu ponsi adap porphai 7 malom pen Rongmarjong alama meiphu arideng pen pangjar ponlo. Laso aphi rong rup along kalitang atum aphan sitame SGB Jonasing Tisso pen kachikimo amilur kai ponlo. Laso aphi rong isi ariso ejang atum aphan prekjam kepathu ason pen ning cheparong pon. Bangso amei along alohi aman pen EM Amarsing Tisso, Howraghat MLA Dorsing Ronghang lapen penang an kethe keding atum ta chetongdun. Labangso amei along alohi aman pen kachetongdun Rongmarjong arat atum aphan EM Amarsing Tisso arideng pen longle apatta sitame akejoi pen ron ponlo. EM Amarsing Tisso pherangke athengno ningje pon ateng ke Rongmarjong arong arat atum aphan longle apatta akejoi pen ron ponlo. Lapen akaprek ahavar along kedo Karbi arat atum aphan sitame bangso longle apatta akejoi pen ron ponbompo pusi ningje. Labangso arong along jasemet ke katalon arni pulo, lasi nelitum aphan nangphalo, CM sir aphan nangphalo, CM sir abang ke jasemet pet akam sodak sodak akam dokok masi bang un-edetlo. Lasi CM sir nangpinkhat ateng pen nelitum atumi atarik an ke 3,65,000 apatta keduk kelak arat aphan nelitum ron pon-ik-etlo, lapen ako non ta ladak pusitame pini ta laso arong adung arai kedo-an pusi pak 100 sose apatta abang ready lo. Ta pini abang ke pak 3 si ron ponlo alam abang ke. Lapen jasemet pet abang ke non la patta kadokave kave atum an pusitame non patta abang nang-apply dun nangpo. Lapen ke aphrang phrang abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen order ave pinpin si patta kipi do. Lahai apatta an sitame nelitum cancel etpo. Halapu RDC ameiphu Longkamar Killing pen kaningjedun ateng ke aningkanvang ketalon pon ason thakthaksi penang aningkan lethot setame Rongmarjong arong mahang kethek arani mesen pen talon ponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso ahin pen nelitum arong arat atum aphan akejoi pen longle apatta nangkeron pon thek apatta akero pi ponlo. Lapen la-an sose rongber rongthak arat atum aphan setame kachingthur asai amo nangkerap pon thubomji aphan setame kachiningri alo tame pi pajirdunlo pusi ningje. Kadokave chepamai si nelitum dak mei kepachun pon aphan chesik chedang ponlo. Lapen bangso along nelitum dak rongber rongthak do, dak rong chepeng pen do, inglong chingri pen do, si kadokave arat chepamai si nelitum pini bangso amei kechun ponlo, kechun ason lo tema pini ilitum kachopha luhi sarpo ilitum EM sir Amar Tisso pen danglok Team Karbi Anglong atum vang pensi nelitum aphan chuning nangchochak ateng pen longle patta setame nelitum aphan nangpi-iklo, nangron-iklo. Lasi puthot alanglitum aphan choro parpiklo. News report, Karbi Anglong Live.